Цӕгат Ирыстоны иуӕй-иу медицинон хостӕ бӕрӕг кӕндзысты сӕрмагонд нысӕнттӕй. Уый тыххӕй ныхас кодтой регионы промышленнон продукцийы ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Сергей Меняйло. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазмӕ цӕстдарды федералон службӕйы территориалон хайады разамонӕг Ольга Давыдова фӕбӕрӕг кодта, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ амалхъом адӕмӕй хостимӕ чи кусы, уыдон ӕмбӕлгӕ информаци кӕй хъуамӕ хӕццӕ кӕной сӕрмагонд системӕмӕ. Уый у сӕйраг лицензион домӕн фармацевтон ӕмӕ медицинон куысты. Фыццӕгӕм июньмӕ федералон информацион системӕ маркировкӕйы Цӕгат Ирыстонӕй сӕхи фӕнысан кодтой 512 архайӕджы. 246 дзы кӕнынц медицинон куыст, 266 та фармацевтон. Дзуапдӕттӕг министрады бӕрны цы куыстуӕттӕ сты, уыдон се ппӕт дӕр системӕйы сты. Ольга Давыдовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къуылымпытӕ фӕзыны медицинон куыст сӕ сӕйраг архайд кӕмӕн нӕу, уыцы куыстуӕтты. Зӕгъӕм, УЗИ ӕмӕ консультативон кабинеттӕ. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоныл байгом кодтой административон хъуыддӕгтӕ, сты тӕрхондоны. Ӕрлӕууын кӕнын бахъуыд 84 фармацевтон ӕмӕ 35 медицинон организацийы куыст. Сергей Меняйло бадомдта, системӕйы нысангонд чи нӕу ныртӕккӕ, уыдонӕн хъуамӕ кусынӕн бардӕттӕг гӕххӕттӕ ма дӕттой. Республикӕйы разамонӕг ма бахӕс кодта барадхалджыты административон ӕгъдауӕй бафхӕрыны куыст дӕр бакӕнын. Къамисы уынаффӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуа.